Það liggja ótal tækifæri í loftinu. 614 akan brautir. Við þurfum bara að koma auga á þau og beina þeim á réttar brautir. Kynntu þér Flugakademíu Keilis á keilir.net. Kilo Fox.echo, clear for takeoff. Þú gæti verið hér eins og ég. Kynntu þér nám í Flugumferðarstjórn hjá Keili á keilir.net.